Aber ehrlich, Leit, i bin heit so geil drauf, so geil bin i drauf. Ja, jetzt seit 3 Wochen, 3 Wochen noch net gewart, bis mei Fernsteuerung kommt. Heit hat's der Bussel brot. Der Bussel hat's heit brot. Schaut euch das geniale Teil an. Ist die net genial? Auf 2,24 Frequenz. Super, super. Total. Schaut euch das an. Schau. Da. Total sensibel. Halt. Schaut euch das an. I bin wieder kleiner Schüler. Schaut euch das an. Rundum, rundum, mittig, mittig. Ja, genau so. Schau. Schaut, schaut. Radio Control. Da, und wenn i's einschalt, schaut euch das an. Grün. Seht ihr das, Kontroll und rot. Rote Kontrollleuchte, grüne Kontrollleuchte. Rote und grüne Kontrollleuchte, rote und grüne Kontrollleuchte. Schau, lass mich. Eine. Oh. Grüne und rote Kontrollleuchte. Oh. So geil, so geil. Oh mein, schau, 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 zeig's an. Jetzt muss grad noch gehen. Jetzt muss grad noch funktionieren. Probier ich noch klar mit dem aus. Feinjuster, Feineinstellung, Entschuldigung, Feineinstellung, ausschalten. Oh, bin ich aufgeregt, ich bin so, bin ich nervös. Oh, ich bin so nervös. Einschalten. Rot. Grün. Rechts obi, rechts obi. Knopf drucken. Die Antenne einstellen. Und jetzt testen. Die haut hin! Die haut hin! Timing! Grad alles mit der Fernsteuerung. Leit, a Prösterl. A Prösterl. Ich beschäftig mich jetzt mit meinem Teil. Alles grad noch. Alles grad noch mit der Fernsteuerung. Pfiat euch.